SF a sorti cette année la gamme Bond Repair pour apparemment réparer les cheveux. Mais est-ce que ça fonctionne réellement? Déjà, il faut savoir que les chaînes de kératine présentes dans nos cheveux sont reliées entre elles par plusieurs liaisons. Il y a des liaisons hydrogènes, des liaisons ioniques et pour finir les ponts disulfure qui sont les liaisons les plus importantes puisque c'est elles qui donnent la forme et la force aux cheveux. Nos cheveux ont naturellement un pH de 3,67, ce qui fait que dès lorsqu'on utilise un shampoing qui a un pH supérieur à 3,67, comme la grande majorité des shampoings, eh bien on augmente le nombre de charges négatives. Nos cheveux se repoussent davantage, ce qui amène à plus de friction et donc plus de dommages et nos cheveux s'en mêlent. Donc l'intérêt de l'acide citrique dans cette gamme, il est là, c'est tout simplement d'essayer de mieux respecter le pH naturel de nos cheveux pour éviter qu'ils s'en mêlent, pour éviter qu'il y ait plus de friction pouvant amener à plus de dommages.